Engke bai Mia do norok no nogo azga besek phaliman ka tini neo bazar bai besek phaliman. মিয়া ভাই তিনি অনেক ফের আমি তিনি ফালিমান খা Mia besek phaliman. মিয়া 5,000 ফালকা না তিনি নেই গাঙ্কে 20 টাকা খানা 20,000 phaliman ka na. বলে খাইছে কো বাসে রং খানা মনে খাইতা Kasi laki na na. লাইফ মানো সমনে মেলা খাইমাকে 3 বাসে মা খাইকো তাক বাকে Mang ta na. এই কাহামাং Mutam ti 20 30 apa এই আম হাইমা এই কবিতা Laki na hambay. Engke azga ni mutam ti phaliman bai yo. লটারি মাত্র 20 টাকা দিলে তুমি মারা যারা ফারিতাই কয়জন বাগান তাকে এখানে মাত্র Malik Mia ni bai tini ni Mia mela da khake mo. মিয়া খাজা Mutilong khake na. মুইতলুঙ্গ Mia ni bai tini ni mela rok boma hai. এমনে তো সিনিয়াং এর রকম তো মোটামুটি কাহাম ন Mia besek phalka. মিয়া ফালকা 12-13 হাজার ফালকা Pore tini le besek phalka takar jala chongmani bo. 35 rok asrok songi tongta angke asrok songi tonga jata 35,000 phaliman ka na. 35,000 rok O mela bosa brum brum da ma ke phaliman na ke tini si om taklai mela o sim da sek phaliman. Agini mela rok ke bom hayor ni. সিনিয়াং মেলাংকে তো কাহাম ন সিনো তাকাজলা লাম্প্রা ও লাম্প্রা মরক তো মেলা কাহাম নঙ্গ जों বছর ন 30-35-40 আম হেরক ফালাই যাও Amai phaliman na. Mutam ti o jaga kaham no na. কাহাম ন Ke obo khai bini or mutam ti bin ro dam ni mane tong bai oi koyang phunu sidikisa lighting rok light rok u box rok kaisa besek dam. ও আমা গান তামনানে আবকা তো जों 36,000 রক 36 রক মা ফালো 3,600. 3,600 কেউ সোলার লাইট দङ সোলার লাইট দङ গাবকে 600-700 আমি একে মা ফালাই যাতা Binara phaliman man karon hingka 30-40 ka mani karon ke dam ni mane tong bla ke aba hairong bagai dati kai thangta ke kisa bung sar sitsa. আন বুমুংকে সঞ্জিত দেবর্মা Orninda. অরিন আমতলি পাড়া Lagi hamba ka. মানে মানে পয়সা দিতার মাত্র Takla hingka ke o takar jala chongmani o bum hairong. Au miani melan se mutilung sayo tagajala somni mo bela kisa kaham ka angka sini biasa kina khub kaham tini seng diboni duita arja theka phaimani oro Busra phaliman kana tini ke. abato to tawuk seng ending seng class ini hisap phaimani prai sini 300 ka sani class ha Asya busra phal. 50 টাকা খায় Busra ke emon ko. তিনি sini tore mo 10,000 মতো তরনাই তিনি সালসা ভাই শুধু sini profit simisi ini profit simisi Ya pang so busra. yapang saho prai 25 ne bab thanai Bung sar. ani bubung Lakshman Debrma ang gulirai kamini Khana ke bor thangnai. khana ni to kuno planning khaja ko byang thanai to kono phungai ke saimala chene ta byang thanai thangya Norong le bahang ka norong bu mal keri nyonok su. Kaham ma tong ha mal pa bagai Busra phal kana. emne 6,000 rong falkana Acha tini do mal sik tai tong ko mal. mal ta kisa song chu Mia ni bai bazar tini ni bo bazar bisi hamko ka. tini bazate ki hamka Tini bazar ka sai. Mia ni ke. mia na sa hamliya mia ni 5,000 falma kana ta Tabu ke busra phaliman. tabo 6,000 falma kana an bung sa salong deber ma Nongro do mal pura pai thang ke bahai tini phalma rok buma heng sa. iko mal pai mo garan ngka sajang hone jong kicham phalimia empore ta hata horta phari ngi ko jong pusurmi hai khajang er kata ko Busrong ni phaliman kana tini hanyo 7,000 rong kana ya herong kana engke o thane nongko mela rok mutilong mela rok phata phalka. thango jong sem to sem no aro bahanyo a somoyon bajago Mia busuk phaliman ka tini busuk phaliman no. Mia bai tini bazar. abo to aron teha phalgama hima tongo aron sai Mia busuk phaliman ka. mia changa bela khaja kuchina bo jama tong Engke sing tikisa kok sai na le na mu beze kini kir ko moise. ভালো হয়েছে Foto bisa. কত 3-4 হাজার
না গ্যাসের লেগে বানাইতে পারছে না, গ্যাস নাই। হ্যাঁ না Kekasih tahu tiap buksong, borok no tong thorna bagai, baksa okra rok onek kosto khalio, ab rok no sing phunuk jagya, ke sing omti rok no rutugoi, kisisa no rok nibus kang phunuk na bagai ma phaikya, kabang ma okra rok tong oro leader, kaisa mela no, tui dului sabna ni, walai suglai kiri khe onek kosto tongo, abona sing kisa silanya sar kisa bong sar sidi. Ani bumungka Profulon de Broma, Lamprahati ni secretary ang. Kojen rok tim nang khana rok mela no tui dulan bagai. Sini taklai engka 25-30 জন tongo sini komoti o. Abono sing tui dul taklai sing mela kaham kun suleri tongo tabuk sak je tongo ni. Because kanggo muti longo sing thangmani aro khe nijini rang se kisa koklai sibu. Collection khaine ase kali anai khana ke sar norong dolo bahai kha. Taklai le sing collection to loss lengla khni asaklai taklai to sing motamoti sin borok phaikya. Nanya ni kusung je tabung nomor zurtila kaham nu choli tongo borok mela ekdom balai kai jakre ekdom suston choli tongo. Ke o mela khaimani karon ke norok tauni bagai khalai. Omni em na sigmani tamo o mela ni bising ti tamo message namu sung. Sing to protik bosor khlayo taklai simia sing onek bosor khao mela khlaimani sing abono hno taklai to omsek khalite bari demana abse sing chesta nai tongo. O mela khaimani karon ke taun bagai khlaijak sar. O mela khlaimani hingga sing kise misa protek bosoro iko sini srai rokno porikha paikha koto kisung gongkha kisa anondo practice khlaiting ne aboni bagai sing ungonai jukti nai khlai. Ke busuk jarate cost rok mang busuk jarate samung rok ma khlai koidin preparation rok manna o kaisa mela khanyani busuk dini theke ma siang ready khanyan bagai. Sing obo to ek sapta agin khlaima tongo karon tangi hindi male sini field poriskar khlainango sing bazar se jehetu unko mela se khlaiongo kise sing borok no tumna bagai poriskar ka matu bo abon bagai sing unko porishram khlaio ab sing khlaiting teb sing abono kaham nai teb tui mana bagai borok no kono kebeng mung rok mela no ta khaidi sing se khainai norok ma khaya ama hai rok ke bu sek nai leader rok seknai rok tong. Sinaro to agini simino ama haito krei sinaro borok khub ungo no kahamno ungo busilain khlailayo jotono sungna support bu khlayo sini society bu tongo o gana gini ngorok tongo borok bu sungna kahamno support bu aboni bagi kunungo krei tabu ekdom suston kaham chulilai tongo mela Kono walai sulai tini krina. walai sulai krei Tini nai thang paine ojaga norok ni mela no manjak phainai chai nangai pai thang paine borok nang tam hambai renam sung bagi message kok tam sanam. borokno tang hambaire namusung ani je ungko kaham ungko khano borok tai wise kama hakin ungko proti bosorom phainai phaitung ama haki kaham kano phai Balagan hambai sar. Ketik se kok salain sar. Engke norok le kisa bumung sai sidi sar. Ngan bungka asrai de Burma. Naron ke sar. Ani bungka Sunil de Burma. Borong rok khub okra no yang bo kisa phunuk sidi. Yang kisa phunuk sidi yang bokra rok no yang joto borong ro sarai mutamti kom no. Volunteer rok ngangke sarai rok no kisa songkhana. Ni volunteer rok ke kisa sarai no matui dulakha karon charidiki guri nanya nango borok sabota mung thangke tu saiban ya abon bagai sing volunteer kaham kharaka chongoi nai ustorong ke no sing mane ready ke matang haise. Engke busuk jarate cost rong ka sar je mela chengprun theke tabusu jara tabung mutamti panya nai tongka sara noita tami tongka tabusu jara kun walai suglai kare ko engke busuk jarate cost naikani khaiteni Naikani khatini to abo saradin sararat sing je tini sak jorate hingke abo sing tini ni jorate ke abo sukhni saimia sing orono khati uinai phung adram sing phaimang sing tapsu jora mane mela pa sak jorat sing oro khati ma tongnai engke te kisa sar engke norok je oro khati tongmani hopung sapung kaisa mela no sarana bagai norok ke tam manai sar sing ke mane borongno utsaho khainai borongno taibo tongthoroi mane khatung khajani bising teisin borok to hasal mela rok thangmaya bole jara amchai gana ta gini tongoi rok tai banan dong tong ni singamon bagai sima khailai norok ni lab kunu korina singaron bagai sin kunu lab ni bagai khaimani ya borongno tongthornan singom mela khai khai engke baksa engke wansugui tongo committee rok jato collection khaim borong sana hai rok wansugui tongmo no hai diba norok no aurang rok je bara collection khlaima rok ke bazar phanon tono na sing bazar sapai ma khairinai koto moila soila mane kagaz potro to kobang ma angnai ge singabono jera oroni bara tongbai singabono sabma khairinai
abon bagai seng tai sini kisah tongman hingga seng bazar phanano abon nong hutong ke seng tai abon melan sate kisah tor sel leptin khaika kol khaika seng abo sini oro mane elakani sujug subida ni bagai khaile tai light bo sung khaika bazar develop khaiton taran dang maina ni ara nang bai seng bazar develop khaito acha buskango phainai norok tabo boysing rok buskango committee rok tebo bazar no naikol nai phainai oborok no katam sanam musung buskarni future leader rok mane sini next khaithane rak borok sinsai te kaham ke tisateng seng bong kologo tongnai seng borok support ma khainai jeman jahate gunung yatai kuno walai suklai greitung chau nu huyatai seng borok mane sini next generation seng borok tai kaham ke bujokoi borok tai mela kaham ke khanyan bai seng borok asas mo ingke belakhene hambai ke sarsongno belakhene onne jagao hasal mela nai maya onne jagao thangke kabangma accident nongo kabangma gothanango abon bagai gana on naitheng borokni wansokma belakhene kaham o charai okra bura buri sigrokni tong thogrna bagai borok jeta kosto khlaimani sing bongni bagai kisisa hambai yaphar layane ke sarnorokno hambai belakhene hambai